Anga y'okomoenia Joshua Onderi, oyio ore momura omwabo oyokabeire omojumbe bw'ensemo ya Bomachoge, Nyagosira Mogunde Anyieni, ime y'ekenyoro ki'Etono, eward ya Bombaba, ebunge ya Bomachoge borobwo ekaunti ya Kisii. Abanasiasa ao ao nigo baikerana bakorogwa amo noyokabeire omorai bw'abasubati ase ekaunti ya Kisii, oyio omanyekaine buna Janet Ong'era amo nabande barenge abwo. Nigo bono bamoakera ekoko Doctor Fred Matiang'i ase eganga yaye y'okorigia ekerogo ki'oborai bw'ense ya Kenya. Twanyorire omorai ong'aini, nere okorigia ekerogo. Intwe abagusii twamonyorire iga akorokwa ng'a Fred Okengo Matiangi the sixth. Moranche mwancha arutwe amatimo gusii iga iga. Mwancha mong'ainwe. Motebiwe ng'a eng'ombe eria torakama. Twensi buya togotenga gochia ase esafari eyemo y'omosike Doctor Fred Okengo Matiang'i because it's 25 years down the line kobua omosike Nyachae arenge achete kobua obopresident ase ense yaito ya Kenya. Naende bono iga twanyorire egesicha giaito giasichire gekorokwa Fred Matiang'i gokoenda Mombasa Matiang'i, gokoenda Kakamega Matiang'i, gokogenda Boruya Matiang'i, iga iga bomachoge rende. Ase chikura bono iga ntobwate continuous voter registration, abansa bare iga iga ndoche abange kabisa, onkobasaba mobwate chikura na tonya goteba ng'a Matiang'i ntomobwate. Onye tobwati ekura, baria bande bagoisa goetanana ebago bagotobua chikura. All of us where we stand please let us have our votes. Inche gese Matiang'i asoka, Egurubaro yabochoka, naende ndoche ng'a twayeire esikireti. Chikadi chi'echikura nario torabeke matiang'i ekerogo, gose bono ntonya koruta iga iga bosa igo, chikura chigoika tosie gokora ki? Goaka. Gose bono tobaminto, chikura nchigenderereti kobwatwa? Mwanchire nkobwatwa tore twensi pi? Abanto bagoeta round, bacha baikaransa ase more babarangeri, babatebia inchuo tobae chibesa, mogochia kobagana mwanyora nsiringi hamsini kera omonto. Lakini banto abwo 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 mbari kogenda bakwanera igoro y'echae na kende.